Zoo na, hnub no yog hnub vas thib 25 lub 1 hlis ntuj xyoo 2021 na. Kuv yuav coj nej tuaj saib tus ntswg liaj, lub liaj no tus ntswg liaj dab. Lawv tias liaj dab no ib txwm lawv yeej pom muaj nyob rau lub zos Liab Xab los yog lub zos Phu Xam nyob rau moos Pej khuem Xeev Khuam no. Txawv kawg na, muaj tus ntswg pem tim no los na. Nkaug li nkaug no los txog qhov no ces yog muaj cov ntswg li no. Puag tid los txog tej no ces mus no rau puag tom no na. Txog tom no ces nws muaj puag pem tej no los mus li no. Tej no ces yog ntswg tab sis mas tsis yog av na. Nws yog zeb taub txuab yog pob zeb tag nrho mus rau puag pem tej pem no lawm. Ces tej no kuj yog thiab na, tus ntswg no nws muaj tus ntswg no rau puag tim tej no los tag nrho tej no muaj ntswg liaj tiag tiag, yog ntswg liaj, lawv hu tias ntswg lwg diab. Tab sis mas kuv kuj tsis paub tseeb thiab, lawv ib txwm lawv yeej yog nyob lub zos ces lawv yeej pom muaj tus ntswg liaj zoo li no na. Thaij rau nej tau pom na, lub liaj no mas txawv kawg nkaus li. Muaj tus ntswg nkhaus li nkhaus no nws kuj nkhaus raws seem thiab na yom, zoo li qhov no nej pom no yom, nws nkhaus raws no tod, nkhaus raws li no. Ces muaj tus ntswg pem no, ua lub zeb liaj nkhaus zoo no tiam sis nws yog zeb taub txuab xwb na. Taub txuab, nws yog nkhaus raws li no na. Thaij rau nej tau saib, tau saib tau pom nws muaj tus ntswg liaj nkhaus li no. Tej no kuj yog tag nrho los rau tus pem no yom. Tus no los rau tom no yog tag nrho na, tej tom no ces lawv muab ua zaub tag lawm. Yog ntswg liaj tiag tiag na. Thaij rau nej cov nyob deb nyob ze leej twg muaj sij hawm los xeeb sij hawm lawv kuj ho los xyuas, los xyuas tus ntswg liaj no na. Tej no ces lawv kuj muab cog pob kws thiab khi nyuj rau xwb, tiam sis nws ua tej ntswg liaj no na. No rau tej no, tej tus no kuj yog ntswg liaj tag nrho ib yam nkaus na. Ntswg liaj tag li lauj. Los tej no, rau tej no tom no, los rau puag tom no kuj muaj ntswg liaj tag li no na. Tus no ces nws, tus lub ntswg liaj no nws puas tas na, qhov no puas tag lawm. Nyuj thiab nees no muab tshom ces nws piam tag lawm. Nws kuj muaj ib tug nkhaus no mus rau tom no thiab, ua leej daws no los mus na ni. No puag tom no, rau pem no tej ntswg liaj no ces tsis yog liaj tiag na, yog liaj av tiam sis mas nws muaj cov ntswg no mas yog ntswg zeb taub txuab puab li no los mus na, tsis paub tias txheej thaum ub xyov yog leej twg tsis puab li no. Nws tsis yog xi mas tsis yog tib neeg puab na, nws kuj muaj rau tom no thiab. Nws yog tej ntswg liaj no, ntswg liaj taub txuab tiag tiag tej no na. Muaj tej no raws los tej no, rau tus no, xav qhov rau puag tom no muaj lub qhov tsev laus tom no thiab, muaj tus ntswg liaj qhov no thiab no na. Thaij thaij li rau nej sawv daws tau saib. Leej twg xav pom xav paub xav pom los kuj los txog lub zos Liab Xab los yog zos Phu Xam no, nyob rau moos Pej khuem Xeev Khuam txoj kev lej xya yog mus rau sab Noom Hej na, nyob puab sab Moos Kham no na. Los saib tau no, tej no tsis yog lam dag tiag tiag na.